Damtang kachesong ason kali. Non ma. APHLC asongsi Hemprek kangthim ta vanji pusi singri chethe pini. Karbi akhei chingthurvek nangji pu singri chethesi akehai J I Kathar aphansi pini singri chethe pini. APHLC Phuloni Constituency Committee pen sok ke. Kevir akrong lasi pahai nang J I Kathar aphan. Munchi. Yo, arni oplo. Arni ke-op sek, sarara nangpo. Oh. Lasi pahai nang Bikram Hanse aphan. Damtang kachesong ason kali. Okay, lok le, lok. APHLC asong APHLC Central Committee Finance Secretary ta. Pare ladak. Karbi akhei chingthurvek nangji pu singri chethesi. Anpar abang ke dak Phuloni constituency arlo kethe keding APHLC asong japo kangtang kring kring atum ta sok ke lok lo. Oh. Phuloni arat abang ke sok ke charli jok lo, thek pensi thek la. So sata sok ke thekthepo avelo dak Phuloni ke. Uni marli atum ta sok ke nang chiting lo. Ila dak. Taro hem arit. Atu he Women Wing APHLC Phuloni constituency atum lo. Kevang ilang dolang. Dak atum hem han kitun. Dak atum lang ke sok dam. Ke lok lo. Tangpo. Oh. Arni abang mo pen so sa non mai ke-op lo. Non lapu risomar. Risomar kangtang kangtang APHLC Phuloni alanglitum ta thup lo. Ahem arit tanglo alangli hem ke Kamarti Sorong Phuloni Gas Agency adung. Oh. Alangli ta. Ward number 3 along. Ward number 2. Alangli ta asong japo kangtang nai abang lo. Jemun thitha don marli, damtang asengkan ili. Dolang, lapu abang ke ward number 9. Alangli ta hem arit tanglo, terang. Parke, halapu ni abang ke, la APHLC Central Committee Finance Secretary ahem asor lo. Alangli ta sok ke dunlo. Arni op dunlo, kopai ke melo. Lapu motor pen dam ta sok ke nanglang kangding lo. La APHLC ansi jokji Karbi akhei, Karbi alongri songdun long. Oh, lapu Jengren Bey asor abang ke non si vangbom lang Bey sangho, alangli abang pini inglem chat lo. Damtang kachesong ason kali, APHLC asongsi Hemprek kangthim ta vanji. Aleng dopik ya. Pusi singri chethe. Inut banghini, bangthom, bangphli, bangpho, bangso, bangkep, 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 bangkre-isi, bangkre-hini, bangkre-thom, bangkre-phli, bangkre-pho, bangkre-throk, bangkre-throksi, bangkre-nerkep, bangkre-sirkep, bangkoi. Bangkoi ra isi, bangkoi ra hini, bangkoi ra thom, bangkoi ra phli, bangkoi ra pho, bangkoi ra throk, bangkoi ra throksi, bangkoi ra nerkep. hala vangbom pen pen bang 19 neli pen pen bang 30. Non dolang haihat atum. Lang kesok dam bang thom dolang. Alanglitum pen non kevangji lang ta dolang mene. Hala chili kipu atum pen pen ke bang 35 bak dolo. Kevangji dolang non. Haihat atum ke ahem ahidi along lang thon dun lang. Lang thon mete vangpo. Si non. Karbi akhei chingthurvek nangji. Sok ke. Kevang ko Pramola, kevang velang atum ta. Ake hai J I Kathar aphansi sengbi chethe pini. Lahelo, okay. Adim, arong, ahidi, ahemphu. Arong, ahidi, atovar. Lata lo. Lake to dapen lang kesok dam abang lo ta. Nangmen pulo ko? Sarchingri Ronghang. Sarchingri Ronghang. Nanghem konat meng te? Bakpani. Bakpani ma? Oh, nang daksi do di, nang hem bodi. Oh, to, to, mesen lo. Oh, nelitum ke yo, non ke. Oh. Keche aso an van kethilo. Oh. Kethi jongsi, mena akhei atum jongsi chiklem rep lo pute ke ingsang atum ke an van avelo bang karrup pamena adim. Kalang. Ahok alam lo. Uttar Borbil Bengali ke lake automatic 80% a Bengali ke katrup po ha West Bengal nana Bangladesh si katlapo. Arthe kopi pusi ladak Bengali atum kaike mata abat nangkebat lok lake. Hela. Itum Karbi alongle kaike mata adhi sukti pibom niti. The Bengali atum ke ili kecho klem pen abat si kelong long latum kaike ta. Lasi Bengali atum ke kopi pusi dak dorat ke lake itum alongle kemepik ajoine si latum ke ladak aphi-ong nangbat-ong. Tame Karbi atum abang ke, ili Karbi atum abang ke keklem kedam kepakom dunlo. Hola, hola, hem chikim prek ta Bengali hem ta le. Oh, Bengali atum ladak kedo prong non, ladak ta don kep don ingkoi ni nanglelo. Oh. Athe ladak alongle koson nangsi ladak nanglerok ma ke lake. Manghumeme. Athe Bengali kecheso atum aphan longle patta pi longle kali. Aphi-ong nangbat-ong. Non ke erong apak si nangseng suara. Phuloni area along Bengali arong kimi nangkeseng adim lake lahenlo yo Panigong pen. Chipkolok. Nanghin laso dak lo. Non Panigong lerok po latum. Non ahem ke Panigong an kele thulo yo. Lasi alangtum ke ladak amonit kali sitame ningkan 50 bak dolo kedo ke sitame alongle ave sita. Non Congress pen BJP laso kachari ahut ningkan 15 ne angbong si latum ladak patta ta longlo, hem ta chikim laplo. Current ta pilaplo, sorkar pen ta. Current anta pilaplo. Current kipi ta keprapso kali bang, ningkan kethom phli verlang, sitame current ta dunbomlo. Lapen hala PMAY ahem ta Bengali atum aphan pilaplo yo. We lapu Karbi arong ke, lasi neli Panigong ke Karbi longle yo, idon ta long, Karbi PMAY aphan ahem. Chiningrilo, lasi Karbi atum ke, mane Bengali aphan adhi sukti paika si pedera amena, amena cheklem rep pulo asonte, Karbi atum ke chingthur-opo, lapen te Bengali atum abang ke 80% a Bengali atum ke dak dun-elo. Athe alangtum aphan bepar ta alangtum aphan la-an Bengali ke-ong aphan ke jangrup re. Lasi automatically ani atum si damruppo lake. La-an pen ta ili Karbi Anglong ke cheraikom un. Ajat pen ta nang APHLC lapen ke BJP kachiprek theklong ma theklongle ma? APHLC atum ke Government vangvelang, tame rat aphansi kematha paphrang. BJP atum abangke rat aphan kali, apoksi chematha paphrang. Lahenlo. Kalang ma kali ma dak lang. Government vangve ako pensi inti rat aphansi akam paphrang. Non lapu Pande Teron abang lang sok dam, alangli. Oh, lang jun chom lang neli dam pen son. Hala ho. Hala, hala. Thek thala. Adim nangkarju atum ta do, non nangkedunji pu lasi adim ke Langrong. Oh, Langrong. Phuloni pen Langhin a-town adak. Hala non petrol pump akimi na pen asapso nanglip chet lote dak nanglerokpo. Cha pining dak lo munang ni long ting lo bu. Tuwala la. Tuwala la. Jagat na lo. Jagat na lo lagi. Hala, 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 hala. Halang non enjoy jun lang. Ha kali. Munang ni long ting lo bu. Tuwala la dak. Pining dak long ting. Munang ni lo. Arni sose lo kopai mele tomon vangjor lo. Lottery, lottery, munang ke. Ho, ho, aku ho. Oh, lang yo, hapu ta thonam tha. Yo lang, ini tu mana lang pitha. Adim non batai si paklang sudet poi hak tum ke. Adim chinine non kevang kangtung atum ta do lasi nang-arju prelo lasi. Adim ke ladak langdet non. Panigaon. Ladak arong asar hem. Taro hem ahidi. Oh. Oke. Chu kedamtang MAC election alangli. Hai kai abang lo. Amat la Loringthepi a-polling station along abang BJP atum abang APHLC a-polling agent aphan ingchek aret amat kether kehap pen amat nangplungjui amatsi alanglitum vote abang kejok jokthap jokpru amat alanglitum chepahai bor-idetlo amatsi pak 200 pen ajoine alangliphan parem bor-idetlo lasi. Non kevangjilang abang ke. Kehai pakka ji. Kehai pakka ji. Kehai pakka. Hai pame. Tung pesi hai. Sai katiki pen ta benghen patiktuk di phansi. Tum bor-i nangpo non abang. Kalang. Bang akhei. Athe bang akhei atum abang ke. Bang akhei atum ke lang 41 long. Paikas. Mande anam ningkan isi long. 25,000, 26,000 anta alangtum paikas endu. Kote alangtum ke. Oke, profit boko. Matro aphun aje pajangdun aphansi non mat kabor-i. Sitame mo ke lake ilitum alongle nangkethi aphansi kabor-ilo. Athe ilitum abang ke longle ador do-o pu amat. Imena abang cheklem klem ong. Bang Bengali atum aphansi pi ong. Lasi Phuloni Center, Tarabasa alongle abang ke Phuloni along ta non Bengali atum nangkambomlo lapen Uttar Borbil ke chethan nangnelo lasi. Uttar Borbil ke Congress government ahutsi Bengali aphan van-olo. Congress government ahut Khorsing Engti si kachipu ke ne vote bank. Oh. Non amena remtan aphi ke kopi a-bank along bine, Bengali a-bank si bikoklo hadak. Ya, Ajit Kumar Dey a-bank pinaklo. Non nang ke Khorsing Engti Ajit Kumar Dey an chi-order mat. Oh. Ajit Kumar Dey a-bank chibonai-detlo non abang ke. Khorsing Engti aphan non Ajit Kumar Dey si aphu kardep thupo. Lalo, amatsi non abang ke, Bengali atum abang ke, Karbi alongle pathi ralo, aning hang aling pachoklem longrelo lasi. Amatsi non abang ke, Karbi atum abang ke, ingkrunglo. Lasi nelitum Phuloni along thap, pak 200 pen nelitum aphan paremdetlo, APHLC aphan lake, Bengali atum ajoinelo. Bengali La Ajit Kumar Dey ke aphrang ke Diphu along choi pe ri kachojor keche Lumding pensi kevang. Seta non abang ke alangli abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along ahemphu cheplangdetlo. Deputy Speaker. Si kethenei post si alangliphan pekdetlo. Angsong si pangnitanlo. La CEM, EM atum, tribal atum abang ke arum si todun sar titilo. Chili ta ding-olo yo. Oh, puke Langhin a-town lo ho la. Theklong pri dui dak pen. Lapen lapu ke Phuloni lo. Jo hapu dak chese bo-iklo. Laso Dora Arleng ong munak lo. Tomon vang jermat domepiklo pini. Ladak ke lake nelitum arong lo. Haso Dora Arleng ong munak lo, chesang hot. Ai se. Bangai le, bangai le. Anan pu bang, ada ong lo. Ho, so Dora yo, tang terek pu yo, dak yo. Ha, dak si chese botur lo. Ani sose ke yo pini ke. Oh. Arong acheng, konama arong dusi dun toilo. Neli bang non chehe ridampo. Hanserong pen ketun aphan. Ho, ladak ta sok kedo ya, ho, ladak abang ke. Ho, la Terang hem arit. Anke lapu aber chet abang ke la chiri kephu phedo abang ke Ingti hem arit. Lapen ho la power tiller terpal phung het kedo abang ke hala Bey hem arit. Lapen lapu abang chuchet, lapu abang ke ketang lo lake Taro hem arit. Taro hem arit pen la, ho laso abenar kehing aputhak ke Timung hem arit. Pen non la ebok ke lake Taro hem arit lo lake. Lapen hapu ali aber ta dolang, hapu ke Tokbi hem arit. Lapen Lekthe hem, Teron hem. Lapen lapu hala Thengpi rong dos pen hapu aber ta dolang Bey hem arit. Anparke ho pu-an ke hala hem kim jok pen hapu-an ke. Hapu ta Karbi arit dolang. Seta hapu ke Oxomiya atum lo Phuloni gaon asor. Lapen ho lapu ke Salawor Teron arong. Salawor Teron arong ahidi. Lapen lapu ta Oxomiya atum arit do. Lapen Lekthe arong, Phulon Timung arong, Tingkreng Bey arong ahidi. Lapen hapu rong hapu parai. Phuloni ahithi kedai na pen. Ta Karbi arit side pen lapu. Non Non labangso ali aber arong ke Simuluti. Karbi atum ke Jongka arong pusi kipu. Lake Boro arong. Seta lapu ta Karbi arit dolang. Lapen Boro atum arit ta lapu ta do. Lapu Panigaon kedai ta Karbi arong adung ta do. To kali tomon vang dirlo. Mepiklo, pang pen arni keso. Pini lusuni lapusi dover po. Non mat abangke live kedam lapan melo man. Por mesen pute molong.